His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi lachiwiri pa 13 September. Tili mulungu wa namba 24 pa masiku a pachaka. Komanso lero tikuchita chaka chokumbukira Yohane Chrysostom. Tipemphere. Atate, tikuthokozani kuti lero mwatipasaso oyera wina amene akukhala chitsanzo chokhala moyo wa Chikhristu. Tithandizeni ife kuphunzira kwa Iye ndi kumvetsera zimenenso Iye anaphunzitsa, zimene zinampanga kuti Iyeso akhale oyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu athu oyamba lero akuchokera mkalata ya Paulo oyera ku Akorinto. Akorinto oyamba mutu wa 12 kuyambira ndime ya 12 mpaka 14 kudzawerenganso 27 mpaka na 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Grace Piso, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wabwino ndi wa Luka mutu 7 ndime 11 mpaka na 17. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Emmanuel Chikaya, kuchokera ku Mount Carmel, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. 1 Akorinto mutu 12 ndime ya 12 kulekeza 14 kuzanso ndime ya 27 kulekeza 31. Abale, Khristu ali ngati thupi limodzi limene lili ndi ziwalo zambiri. Ngakhale ziwalozo nzambiri, komabe thupilo ndi limodzi lokha. Pajatu, ngakhale ndife Ayuda kapena a mitundu ina, akapolo kapena mfulu, tidabatizidwa mwa Mzimu Woyera mmodzimodzi kuti tikhale thupi limodzi. Ndipo tonse tidalandira nawo Mzimu Woyera mmodzi yemweyo. Thupitu si chiwalo chimodzi chokhayi, koma lili ndi ziwalo zambiri. Sono inuyo nonse pamodzi ndinu thupi la Khristu, ndipo aliyense mwa inu ndi chiwalo cha thupilo. Mulungu mu mpingo wake anayika anthu awa: poyamba atumwi, kachiwiri aneneri, kachitatu aphunzitsi. Anayikanso anthu amene ali ndi mphamvu zakuchita zozizwitsa, ena amene ali ndi mphamvu zakuchiritsa matenda, ena amene ali ndi mphatso yakulongosola ntchito, ndiponso ena amene ali ndi mphatso yakulankhula zilankhulo zosadziwika. Kodi onse ndi atumwi? Kodi onse ndi aneneri? Kodi onse ndi aphunzitsi? Kodi onse ali ndi mphamvu zakuchita zozizwitsa? Kodi onse ali ndi mphatso yakuchiritsa matenda? Kodi onse angathe kulankhula zilankhulo zosadziwika? Kodi onse angathe kutanthauzira? Iyayi, koma inu muyike mtima wanu pa mphatso zopambana. Mawu a Ambuye.
Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka. Pa nthawi imeneyo Yesu adapita ku mudzi wina dzina lake Naini. Ophunzira ake pamodzi ndi anthu ena ambirimbiri adatsagana naye. Pamene Yesu ankayandikira chipata cha mudziwo, adakumana ndi anthu atanyamula maliro. Womwalirayo anali mwana wamwamuna. Mayi wake wa mwanayo anali wamasiye, ndipo mwana wake anali yekhayo. Anthu ambirimbiri ammudzimo anali naye. Pamene Ambuye adamuona, adamumvera chifundo, namuwuza kuti, mayi, musalire. Tsono adafika pafupi nakhudza chithathacho. Anthu amene ankanyamula malirowo adayima. Ndipo Yesu adati, mnyamata iwe, ndikukuwuza kuti uka. Pamenepo wofayo adakhala tsonga nayamba kulankhula. Yesu nkumupereka kwa mayi wake. Anthu onse adachita mantha, nayamba kutamanda Mulungu, adati, mneneri wamkulu waoneka pakati pathu. Adatinso, Mulungu wadzathandiza anthu ake. Mbiri ya Yesuyi idawanda m'dziko lonse la Yudeya ndi kumadera onse ozungulira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tuchita chaka cha Yohane Chrysostom. Mkulu ameneyutu anali episkopi, komanso mpingo unamutchula kuti ndi konfesa, kapena ndeti woteteza chikhulupiriro. Komanso ni munthu amene tunawo kuti ndi father and doctor of the church. Tikati father and doctor of the church, ndi munthu amene anakhala ndi kuphunzitsa chikhulupiriro kuchokera koyambirira kwa Chikhristu. Doctor ndi kuti adalemba zinthu zimene mpingo unanati izi ndi zozama, zimene zikugwiritsidwabe ntchito mu mpingo wathu, kuti adasiya chiphunzitso chimene mpingo umachigwiritsitsabe mpaka pano. Mkulu ameneyutu Yohane Chrysostom akuziwika ndi ntchito izi. Choyamba, kusamalira anthu amene analosauka. Akudziwika ndi moyo odzichepesa, kulimba mtima pa utumiki wake, komanso kulalika uthenga wabwino mosatekeseka, komanso momveka bwino. Ntifake iye adapasidwa dzina lokuti Chrysostom. Chrysostom pa chizungu tikhuzonati golden mouth, kapena ife pa chichewa tikhuzomanena nati wa mlomo wa golide, kuti zimene amayankhula kayankhulidwe kake kanali kopangisa chidwi, kobweresa chidwi kwa anthu, ndipo zinali zoveka bwino zimene iye amayankhula kapena zimene iye amaphunzitsa. Mu kalata ya Paulo oyera lero akutiphunzitsa Paulo kuti ngati akhristu tikuyenera kukhala anthu omapereka chitsanzo chabwino, choti tonse zimene timaphunzitsa zizikhalanso zoveka bwino kuti mpingo ndi chani. Paulo oyera kutiphunzitsa ife kuti kodi mpingo ndi chani, mpingo kuyenera kukhala bwanji, mpingo uyenera kuyenda bwanji, anthu amene ali mu mpingo ayenera kumatani.
zimenezitu akutiphunzitsa popereka chitsanzo cha Ambuye Yesu mwini. Iye takuti kodi Ambuye Yesu ndi ndani? Chinthu choyambirira kuti Ambuye Yesu ndi Khristu. Ndipo tikaona kuti Ambuye Yesu ndi Khristu, akuti Ambuye Yesuyo ndi thupi limodzi. Khristu amene ali thupi limodzi koma ali ndi ziwalo zosiyanasiyana. Angotengatu mmene Ambuye Yesu ali kuti ndi Khristu, ndi mmodzi koma ali ndi ziwalo zosiyanasiyana. Ndi akubweretsa chitsanzo chimenechi kuti mpingonso pakati pathu ukuyenera kukhala ngati Khristu yomweyo. Mpingo ni ngati Khristu. Mpingo ukhale thupi limodzi koma ziwalo zosiyanasiyana. Kuti tikamaona mpingo wathu, tikamaona mphakati wathu, tikamaona parishi yathu, tikamaona diocese yathu, tilione kuti ndi thupi limodzi koma ziwalo zosiyanasiyana. Tikamaziona akhristu tione kuti ndife thupi limodzi koma ziwalo zosiyanasiyana. N'chifukwa chake mu mpingo muli ubatizo umodzi, mu mpingo muli Mzimu Woyera umodzi. Zonsezitu zotithandiza ife kuti tidziwe kuti tikhale amodzi ngakhale tili anthu osiyanasiyana, anthu anzeru zosiyanasiyana, anthu amene tili ndi zaulere zosiyanasiyana, mphaso zosiyanasiyana. Tonse tikuyenera kumagwira ntchito mu mpingo mwathu ngati munthu mmodzi. Fake ndimasangalala kuno ku Lilongwe Archdiocese timanati mpingo ndife tonse. Komanso tikamakamba zoti mpingo ndife tonse, sinodi yoyambirira mu Lilongwe Diocese imene inachitika, kenako pakubweranso sinodi ina imene inabwera ti tiyende limodzi, kuti Mkhristu aliyense mpingo umene uli ku Lilongwe Archdiocese kuno ndi umodzi. Tonse tikuyenera kuyenda aliyense zinthu zimene ali nazo, mphaso zimene akuyenera kuzigwiritsa ntchito mu mpingo. Anthu osiyanasiyana, mphamvu zosiyanasiyana, mphaso zosiyanasiyana zigwire ntchito mu mpingo. Osati kumakokerana tine ndipite uku wina apite uku, ayi. Tibwerese pamodzi zonsezi kukomesa mpingo wathu. Uthenga wathu wabwino, Ambuye Yesu akuukitsa mwana, yemwe anali mmodzi yekha wa mayi wamasiye. Ambuye Yesutu ngati Mulungu wachifundo chopanda malire, wachikondi chopanda malire, akaona anthu akuvutika, akaona ti wina akuvutika, Ambuye Yesu amachitapo kanthu. Ambuye Yesu is always moved with pity, moved with misery. Apa naona ti mayi wamasiyeyu akhala yekha, ndipo tikuona chikhamu cha anthu chimene chikuyendanso chikudandaula kuti akhala yekha, anayi ndi mwana mmodzi yemweyi, ndi amene amamudalira, ndi amene akuzamuthandiza, mamuthandiza mayi ameneyi. Ambuye Yesuso kungoona zimenezo, kungoona mavuto amene takhale ndi mayi uja, akuchitapo kanthu. Nimafuna tizionenso inuyo ndi ine ngati akhristu kuti tikaona ena akuvutika, tikaona mavuto a ena, timachitapo kanthu. Kodi mavuto a ena amatisuntha ife kuti tichite kanthu? Ambuye Yesu tikungoona mavuto amene sakudikirira kuti anthu aja amupemphe Ambuye Yesu kuti muthandizeni mayi. Sakudikirira mayi wamasiye kuti apempheso, ayi, angopangapo kanthu okha. Inutu ndi ine nthawi zina mwina timachita udikirira kuti tipemphedwe ndi tichitapo kanthu. Ambuye Yesu takutipasa chitsanzo china cha mtengo wapatali kuti kuthandiza munthu sitiyenera kudikirira kuti achite kupempha, ayi. Tione zosowa za anthu ena nkuchitapo kanthu, kuwathandiza, kuwachotsa mavuto amene iwo ali nawo. Ambuye Yesu amayenda zawo, amapita kwina, koma angoona kuvutika kwa mayi ameneyo, akunchitira chisoni, akunchitira chifundo.
Chinanso chimene tingaone pamenepa nchoti tikuona mphamvu zimene ali nazo Ambuye Yesu ali ndi mphamvu zopereka moyo, ali ndi mphamvu zobweretsa moyo. Kuti kodi inuyo ndine tikuona ti moyo wathu ukuchepa, kaya ndi moyo wathu wauzimu, osangoyang'ana moyo wa thupi okha, moyo wauzimu. Tikudziwa ti Ambuye Yesu ndi amene amapereka moyo. Tingapite kwa Ambuye Yesu, komanso ti Ambuye Yesu amene amapereka moyo ameneyo amabwerabe kwa ife, ngakhale tisamupemphe amatipasabe moyo. Ndimafuna ndione sakramenti ya chiyanjano. Kodi ifeyo timayiona bwanji? Tikuyiona ti ndi sakramenti lobweresa moyo mmoyo wathu wauzimu, lotibwerezeranso moyo umene ife timausowa. Sakramenti la Ukaristiya limene timati sakramenti la chikondi, tikalandira Ambuye Yesu tikuyamba umaona ti Ambuye Yesu mu sakramenti limeneli akutipasanso moyo, akukomesa moyo wathu wa Chikhristu. Ambuye Yesutu amatisatira kumene tili ife, ndipo amatipeza nkutipasa ife moyo. Mmene wachitira ndi amayi amenewa kuwapasa moyo, kuukisaso mwana wawo uja, kuwabwezeranso chikondwerero chimene amene okhala nacho, chimwemwe chimene amene okhala nacho. Ambuye Yesunso nthawi zina mwina ife timangodabwa zikutheka bwanji ndi Ambuye Yesu watitsatira kutikhuza ife, kutipasanso moyo. Munali ndi ine Bambo Emmanuel Chikaya. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Time